Longleng bhitor thaka Pura Namsang bosti te Nagaland aru Assam laga itihas te rishta thaki kena ahia toh dikhi pai. 600 sal ja age te Ahom Kingdom te dikdari samna kuria homoi King Gadatar Singha 2 sal Naga manu laga jaga te lukabole ahia jani pai. Aru etu khan sob Nagaland laga etu Pura Namsang bosti pra kahani kinika jaise etu dikhibole pari ase. Reporter Deep Saikia lote ekta ground report sabo. Longleng district te thaka one of the famous kuntu historical village ase Bura Namsang. Aru etia Hornbill TV screen te apni khan dekhi thaka tu moi la piche te ekta caves apni khan dekhi ase. Aru itu ke Phom kotha pra Apak Tung koi. Aru itu laga kahani aji Hornbill TV te mokhan itu karne ani loise. Ekta purana din aji laga Ahom Kingdom kuntu 600 years Assam te, tetia laga Brahma Desh pora ahi kene India te ghusa pisote Charaideo te rajdhani kuntu capital koi, English pora Assamese te rajdhani koi, aru beshibhag eneka atmosphere Assam te thakise ki raja hobole nimite kunba manu kunba ke marise, kunba laga chuku kati dise, kunba laga theng kati dise. Kele mane Assam history te ekta niyom thakise ki raja hobole hoise kole apuni physically fit thakibo lagibo. Kuntu manu laga nak, kan, theng itu khan thik thake, tai raja karne qualified hobo. Jitu time te Sulikopha Lora Roja koi kene Assam laga history te ekta ruling period thakise, thik itu pisote Gadadhar Singho ke takhan bisari kene hole bi dusra raja ke raja nehobole dibole dusra rajkumar khan ke theng, nak, chuku, kan itu khan kati thakise Assam history hisab te. Aru itu time te 1679 to 80, according to Naga public, itu time te laga history hisab te, Naga public laga history hisab te aru Nagaland laga history hisab te 1679 to 80 bhitor te Gadadhar Singho ahi kene itu Bura Namsang laga thik itu piche te moi la ekta caves ase, sabole tu ekta hole ekdom chutu ase, hole bi itu biswas hisab te aru history hisab te itu laga route tu jai kene Dikho nodi tak ulaise. Itu time te dushman khan pora polabole nohoile bi raja kunba khan pora tolerate koribo napari kene kuntu punishment takhan di thakise. Ahi kene Bura Namsang te 2 years bohise aru itu laga history buki ase. Itu caves pora bhitor te besibhag bats khan ase, mokhan oxygen laga level bi yate komti thaka pora bhitor te jabole para nai. Aru itu kahani ki ase, itu laga history ki laga yate ahi kene khara hoise aru aji laga itu century te ki asile, before Christianity kiman sal age te itu kahani hoi thakise. Aru itu Bura Namsang kowa tu history te bishi ekta contribution thaka jaga ase. Aru not only itu ase, tai laga footprint bi ase, itu Hornbill TV te dekhabo. Mokhan details janibole yate laga elders khan kunuba ase to sir, aji mokhan Bura Namsang te itu caves Gadadhar Singho itu time te 1679 to 80 bhitor te ahi kene yate lukaise dushman khan pora bachibole. Itu laga kahani Nagaland te keneka chole, Nagaland manu khan bi keneka jane, Ahom aru Naga laga history upor te apuni itu caves laga ki contribution ase ekbar? Acha, ami Bura Namsang, moi laga naam tu Nyapong, ex chairman ase. Etia kahani ami khan huni thaka tu eneka ase. Sukapha raja tu raja hoi thakise. Next tu Gadadhar raja hobole thakise. Kintu tai nohoi kena tai laga kokai laga bacha pra raja hobo kowa pra tai tu polai ahise. Ahi kena ama khan Bura Namsang pungjise. Tai ke manu enemies bishi thakise. Etu pra tai ke yate lukabole dise. Yate lukai kena ahe, tai ke chinta bachai kena aro Assam te pothaise. Next day tai aro raja hoise, eneka ama khan huna history eneka ase. Etu koi di ase. Yate tai kiman years thakise koise apuni? Tai ama khan huna tu 2 sal. 2 sal. Hoi. Acha. Aru according to villagers aru purana history hisab te, aru moi ekta kotha mention kuri dibo, history ase, Assam history te itu laga de year tu 1675 to 81 ase. Hoile bi yate 1679 to 80 te ahise koi kene villagers aru according to Naga public hisab te mokhan itu janibole parise. Ekta visuals moi apni khan ke dekhabole try kuribo. Itu caves tu bhitor te sabole etia olop usor te tu front side te ekdom chutu hole ase, hoile bi bhitor te bosti manu koa hisab te din bhor jai thakile bi etu khotom nohoa ekta jaga ase. Aru bhitor te bats, etu ki dangor dangor januar khan bi ase koi kene koise. Hoile bi ekta mystery ase, etu tunnel tu jai kena, etu caves tu jai kena Dikhu nodi te join hoise koise. Etu laga ekta dangor mystery ase, jitu karne aji Hornbill TV ekta tourist laga huge possibility thaka, aru Bura Namsang tu bishi bhag jaga manu khan jani thakibo, but Longleng district te eneka ekta jaga ase, Phom area te oldest village ase aru dangor ekta bosti ase. Aru itu bosti te Bura Namsang te itu caves tu ase, aru itu caves logote related ase Godadhor Singho aru tetia laga Ahom kingdom laga kahani. Aru thik jeneka olop dur age te Tanhai, Wakching phale bi historical besi ase, kote rani khan ke log paisile, nohole bi shadi hoisile, itu laga kahani piche te kobo. Hoile bi itu bosti te thaka itu caves pora bosti manu khan koa hisab te itu laga mystery aji tak chuljabole para nai. Aru Hornbill TV laga bi ekta objective ase ki kuntu jaga etia Bura Namsang te mokhan TV te screen te dekhai ase, itu jaga te huge possibility ase. Concern department khan itu laga possibility ki ase itu buji kene yate laga villagers khan, yate laga councils khan itu preserve koribole takhan mon ase. Godadhor Singho aru Ahom kingdom related aru Naga public brotherhood, friendship, itu aji laga date te khara hua nohoi, sal sal pora itu khara hoi kene ase, jitu laga example itu ase. Aru itu pora tai enemy logote polai asile koise, aru enemy logote polai kene Dikhu nodi, Dikhu nodi kuntu ekdom historical ekta river ase, itu jai kene Dikhu nodi tak bi ase koi kene manu pora koi, but etia tak to certainty teneka ekta evidence tu mokhan pa nai. Aru jitu karne aji Hornbill TV pahunchise yate, footprint bi dekhabo, alag alag bosti manu logote kotha bi kobo, aru yate bishi kahani, bishi interesting kotha aji mokhan janibole paribo, jitu karne sai thakibi Hornbill TV. Etia mokhan itu dekhai thaka tu cave ase, cave tu asile 1679 to 80 bhitor te Godadhor Singho ahi kene yate lukua laga ekta jaga. Next mokhan loi jabo apni khan ke footprint aru Ahom kingdom khan rakha saman, torwal khan aru saman khan kuntu ghor te bosti manu pora preserve kuri ase, itu laga upor te bi ekta glimpse apni khan ke dekhabo. Bura Namsang te aru ekta mokhan apni ke etia camera la visuals te dekhabo. Explanation nokora agete poila visuals dekhai lobo. Aru itu one of the historical village kuntu Bura Namsang ase. Bura Namsang laga ekta saman kote bosti villagers aru poila laga manu khan ke kotha koa time te itu tu hajar hajar sal age laga ekta time kuntu januar manu sob eke logote thaka aru januar khan bi kotha kobole para laga time aru biswas hisab te takhan eke jaga te bohi kene meeting kora time te itu pathor te januar laga aru sap laga bi alag alag footprints khan yate dikhibole pai ase. Aru itu area thik ami yate ekta kotha tani dibo, itu area tu ase Bura Namsang kuntu caves Godadhor Singho ahi kene 2 sal lukai kene thaka jaga usor te. Itu bi ekta tourism laga huge possibility thaka jaga ase. Department khan itu upor te experiment aru research kora laga bi ekta needs ase. Aru itu laga details janibole moi villagers khan ke ekta hudi sabo. To sir, aji mokhan la samne te apni khan koa hisab te aru information jana hisab te, itu tu bishi bhag te januar laga footprints, manu laga footprint ase. Ekta pathor te eneka footprints keneka hoise aru itu tu keneka kahani ase? Prothom din mati ula time te manu khan bi aru kiman jan thaka bostu thakise, tai khan jama kori kena yate meeting kura jaga. Yate kiman bostu jan thaka khan ahise, tai khan sob yate meeting kuri kena joa pasat te etu pathor te khus tu eneke dangor laga, chutu laga, bak laga, mu laga, pohu laga, aro manu laga, sob horu, dangor, aro hap jua jaga bi eneke ulaise koi kena ama khan history pupu baba khan pra koi thaka. Acha. Hitu ama khan bi hitu jaga toh ek baar tu eneke ahai kena kunuba saile hi etu popular hobo, janibo. Hoi. Hoile bi eneke mati pathor hoile bi norom thaka time te, etia prothom din tu manu, animals, sob eke logote bohi logote thaka time te. Hoi. Ekta time te to janwar khan bi kotha koi thaka la kahani. Etu time te jama kori kena meeting kura jaga ase koi kena etu pathor te dhaki tu thakise. Acha. Etu history koi thake. Etu logote Nangmin Home. Etu jaga te Nangmin Home koi, etu logote Nangmin Yong koi. Hoi. Etu khush thaka min, min tu ama khan brain koi ase. Hoi. Etu thaka pathor. Nangmin Yong. Nangmin Yong. Acha. Etu logote koi. Hoi. Aru etu ke nijor kotha pra Nangmin Yong koi, aru moi camera person ke dekhabo, najana manu khan karne etu ekta dangor kotha ase, aru nedekha manu khan karne etu time tu aji laga nohoi, thousands of years age te kuntu animal khan pura bi manu logote eke logote thakise, kotha kobole para laga thakise. Etu laga story takhan eneka share kuri ase, aru etu tu thousand years piche te, age te hua laga ekta saman ase. Aru etu jaga te etia jeneka explore kuribo lagisile, nohole bi publicity hobo lagisile, etu hua nai. Usor te Godadhar Singh koi kene kuntu Ahom Kingdom laga time te raja thakise, tai ahi kene luka laga jaga thakise, thik nearby ekta saman moikhan aji Hornbill TV la screen te dekhi ase. Apni khan sabi, bishi bhag jaga te dagi thaka tu eneka lamba lamba ja tu etu tu snake laga ase koise. Aru etu jamana te manu khan bi hobi, janwar khan bi eke logote bohi kena eke logote thaka laga ekta century thakise koise. Aru etu tu thousand years laga age laga kahani ase. Aru etu khan concern authorities khan pora research kori kene nohole bi tourism possibility yate bishi ekta dangor thaki ase. Etu apni khan bi dekhi ase. Bura Namsang koa tu Longleng district te thaka ekta oldest Phom area bhitor te aru dangor village ase. Aru etu village te moikhan aji Hornbill TV villagers khan logote along with village council pora bishi bhag saman moikhan ke dekhai ase. Aru footprint, footprint koi thaka tu thousand years age te thaka etu saman. Aru etu jaga te etia bishi bhag history, bishi bhag yate laga atmosphere kuntu tourism possibility thaka ekta jaga ase. Etu jaga explore hobo lage, etu jaga te manu ahibo lage, aru etu jaga te kuntu Ahom Kingdom laga Godadhar Singh escape hua laga caves tu already moikhan dekhaise. Next part te footprint tu moikhan etia dekhabole parise. Aru yate footprints thaka tu bishi bhag janwar laga ase, manu laga bi ase koise. Hoile bi etia day by day par hua pisote kunba tu dhoribole napara laga ekta atmosphere ase. Aru thik Ahom Kingdom khan bi use kora saman khan, dao khan, torwal khan, aru alag alag saman khan alag jaga te preserve kori kena ase. Moikhan etu tak bi apni khan logote loi jabo.